ok, mee wann. Hatt steet jo voll op Creep. Ganz genau wat ech dovun halen. Ok, nach eng Kéier. Et ass jo näischt Schlëmmes dobäi. Déi Säit, well ech dierf net do filmen wéinst der Luucht. Geet se dohinner. Tiptop. Ech wollt froen ob déi eng Popp ze verk. Et ass jo näischt Schlëmmes do. Boah, ass schon méi zreck. Ok, Moment, dat ass. Jo, mir sinn, mir hunn. Doriwwer. Jo, also mir hunn se geschafft. Gesäit sou schéin aus, wéi se mat der Popp kënnt. Oh jo, den éischten ass de beschten. Dat ass iwwerdriwwen. Den éischten ass de. Schon do, sou. Majo, den éischten ass de beschten. Komm ran. An du raus. Wat muss dat soen? Hey! Hei sinn ech! Hä? Du verstees mech net. Merci. Merci Jessie. Ech hoffen et gefällt der. Ass zwar näischt. Maja ech sinn d'Gesiicht grad. Moment, ech hu grad e mega Grinsen am Gesicht. Oh, wat ass de Problem dobäi? Moment. Dat ass gutt. Mega gutt. Merci Jessie. Oh my God, ech muss op d'Toilette. Du hätt gesot, méi Ässi, wann s du Loscht häss sech ze iwwerginn. Sou. Okay. Oh my God. Oh my God, ech muss de Raum verloossen. Do steet Before the Conjuring there was Annabelle. Ma jo! Oh my God, den Doud ass komm. Oh my God. Du hues net d'Toilette. Okay, ech man dat elo. Manchmal Pupp. Ass dat keng normal Popp? Hallo? Do quetscht So e Gesiicht, ob dat dat eng keng normal Popp wier oder eng extra Okay, okay. Funktioun. Wat du sinn iwwerdimensional fannen ech. Oh my God! 3, 2, 1. Oh my God, ech muss op d'Toilette. Adi! Ah, du films schon? Mhm. Ah. An dann. Sech waren zwee kleng Meedercher. konnt net vergiessen. Seit ëmmer. An. Jo. Nee, iergendswéi. Wanns de bedenks dass okay. Wanns de bedenks dass déi Popp scho puer mol zréckgeliwwert komm ass, sot déi Fra dann näischt? Komm mir schlofen eng Nuecht driwwer. Okay. Ech hat sou komesch Dreem. Wat dann? Vicky, rëttel mol. Réckel. Oh mein Gott. Du probéiers mech ëmzebréngen. Oh nee. Oh mein Gott. Fuck, ech fang dat rutsch op. Keng Ahnung, also. Et gesäit en dech.